Salam. Horas madita sasudina. Nek tamulai ma parminggota martagiang mahita di Bogasan Rohat Tawi. Amin. Mari demitisan nomor 27 ayat 1 2 ayat 2 jong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadia na tumpalangit do tanaon. Amin. Saingok ma ali Jehovah akka dengan ibasam dohot asing roham asya narobi do akai asa unang masurak-surak akka musukku midaau ale de batakku marhaposan tuhodo au saya unang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung na madok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami ala dilehoko anakmu na sasadai tuha matean humokopami asa unang mago na porsea di ibana alai asa nguluan na saleleng-leng na dinasida tatak mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabi habadiaon dot hati goran dihami saise sama dosa nami saluhut ala ni pelean nasun dengan na pinelomi mokop hami saya paeleng mapinggolmu tutang yang nami jalasi marham dihami mari tehite anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Amin. Hudul mahita. Yesus hapus aku unang mapasombo audi hapujungan dinasoma
Patit iminggutta sadarion Imadedet sian Filipi 2 ayat 10 1 14. Ai diulah dibatado di bagasan namu giok di roha nang ulan saut mangihuton lo manirohana. Dinasa pambayananmu unang mahamu marungut-ungut unang marroa ganggu ido sahna atong rap ido gogo matu debata lamang ulau no bar tepatik nai ale tuan debata sai pargugoi mahami mangulau no bar tepatik ni amin. Mari kita Tatopo timadosatta martangi yang maita. Ale amanami jala di batanami na di benua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatu tu jala hutopoti hami do dosa do pangalason nami na godangi di jolom. Tatap hami martehite asin roham. Jala sesama dosa nami saluhna. Ala ni pakokok ni anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Bagabangan di bata taringutu asan dosatta ala ni pangalisotta do umbay natartulang Kristus jalabina ni hajatotta do ibana mabugang ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasorangatta jalabina ni bugang na malum tahilala hasanga pomma idi bata na digijang udul maita. Ai,
Epistel di Minggutta sadarion Imarinasian Pilipitolu ayat 17 1 20 sada. Pilipitolu ayat 17 1 sada. Tajahama marsurik-suring. Rab sitiru au mahamu ale akkadungan. Jala mamanat hamuma akka namar parange songon hami sitiru muna. Ai songon naung jot-jot kudok tuho ham. Jala anggon wae mardongan ilu do kudok. Torop do marpangahalau. Gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamaguad do ujung nasida. Buta nasida do di pardebata. Sialononna dia sangapon akan ditanon di parohahon. Adi banua gijang do sabulota. Sian ido tapai maima si pangulu kita. Tuhan Yesus Kristus. Rakmai tamaja ayat di busada. Paubon nado daging ta naleaon. Gabedos daging na nasangapi. Hubar tu agunay. Ay tarapuduksa do salhut tuibana. Imasa na martua do natumangion hatani di bata jalan peoksa. Amin. Mari dita. Tahat ko maha porsyotai songon hidak pendungatta sa porsyaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nato palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahoba nasadain iman atimuhun di si Maria gabe-gabe asyaton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di banguman ni silatus na may tarpaja do ibana dihaw pinarsilang natuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangolo dari patuluon na manaik surgo lahundu lusyamu di bata jauba amanai para gogon naso hatudusani di sima ibana pangula sukot tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria na badia huria atau paniala Kristen akka na badia dohot desani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging halak nang mate dohot diangoluan na soro suda. Amin. Udul maida. Tabagay ma titing namasa durat tayo bagasan minggon. Tabigima
titing ni huriatta di bagasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggutta sadarion ima minggu reminiscere doho topik marguru tulomo ni rohani debata na paduahon na modding. Di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 nunga marujungolu inang Leorisa Yuslinar Sunario Boru Tabunan 45 tahun tubuh 14 Agustus 1976 alamat Jalan Mampang Perapatan 15 nomor 52 RT 10 Sada RW 4 Kelurahan Tegal Parang Jakarta Selatan Sektor 2 Jala sadarion Minggu 10 Maret 2022 patu paun nihuriatta dopan minggu di namodding pukul 10.02 WIB maringanan di rumah sakit UKI tabuam ma ditangyangta satu hatta na mangapuli keluarga na tininggal honna patuluhon pakubasion ni Padita Resort sadarion Minggu 10 Maret 2022 Padita Resort HKBP Mampang Perapatan Padita Sang Hormat Banjarnahor STH MM Marhobas di HKBP MT Haryono Papaton Pertanyaan Sektor di hari Selasa 15 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB Patupota do Pertanyaan Sektor marhitejum dengan meeting ID walu 30 sada opak sada tolu walu 5 pitu di Sektor 2 di keluarga H Menalu Situa M Boru Siregar na palimahon patanakon hatani debata manang PHD di hari Rabu 10 Maret 2022 pukul 10 WIB naing patupaud do PHD lansia ni sosohom matusude lansia asaria maddohoti PHD di hari Sabtu 10 sia Maret 2022 pukul 10 WIB naing patupaud do PHD Naposo ni sosohon matusude Naposo asariama maddohoti PHDI. Penelahan Alkitab manang PA dilakukan secara Zoom dengan meeting ID walu 30 sada opak sada tolu walu 5 pitu. Paunopon pertemuan Dewan Marturia Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Jumat 10 Maret 2022 pukul 10 sada WIB maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Naing patupaud do pertemuan Dewan Marturia CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta dengan peserta yang hadir berjumlah 90 orang. Napapituhon pelantikan panitia Pesta Gotilon 2022. Di hari Minggu 20 Maret 2022 di parmingguan pukul sia 30 WIB manang bahasa Batak patupota do pelantikan panitia Pesta Gotilon 2022. Tusude panitia dohot seksi-seksi naung tarpilit asa mangarade akagoar ni panitia terlampir pawaluhon pertanyaan pasion di hari Jumat 25 Maret 2022 pukul 10 sia 30 WIB di patupado pertanyaan pasion na parjolo paunonon ni Tuhan Yesus pinangido tusude ruas ni huria asa Roma hita lau madhoti pertanyaan pasion jadwalna songonon ma Jumat 25 bulan tolu 2022 pukul 10 sia 30 WIB pasion parjolo bahasa Batak Jumat sada tanggal sada bulan 4 2022 pukul 10 sia 30 WIB pasion paduahon bahasa Batak Jumat tanggal 8 bulan 4 2022 pukul 10 sia 30 WIB pasion patuluhon bahasa Batak Jala Papaton Sabtu sia bulan 4 2022 pukul 10 sia 30 WIB pasion Papaton bahasa Indonesia na pasiahon pasu-pasu parbagason titing parjolo nang majalo pasu-pasu parbagason ma pardamian si majutak anak niamata situa doktorandus Jakbar si majutak almarhum tubuh ni inang Sintaria Pajaitan ruas nihuria HKBP Pondok Kelapa Resort Pondok Kelapa dohot Fuji Aprida Boru Marbun Boru niamata Tunggul Parlaungan Marbun tubuh ni inang Rosinta Sigalingging ruas huria HKBP Mampang Perapatan
Resort Mampang Perapatan. Pamasu-masuon di hari Sabtu 26 Maret 2022 di HKBP Mampang Perapatan. Tuhatama nama masu-masu ulau ni. Na pasapuluhon pembinaan guru sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Sabtu 26 Maret 2022 pukul 10 WIB naing patupau do sermon dohot pembinaan guru sekolah minggu secara online. Pasapuluh sadahon pelaksanaan periodisasi seksi-seksi. Hobartu surat preses nomor 006 garing D Walu Romawi DKI garing 2 Romawi garing 2022. Taringot tu periodisasi seksi-seksi di tingkat huria dohot distrik. Pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu 3 April 2022 naing patupado periodisasi seksi-seksi. Dihimbau kepada setiap dewan agar menyerahkan nama-nama yang terpilih. Pasapuluh hon QR Code HKBP Mampang Perapatan. Diberitahukan kepada Jemaat HKBP Mampang Perapatan bahwa gereja kita telah memiliki QR Code tabungan mandiri HKBP Mampang Perapatan. Bila ada jemaat yang mau memberi persembahan ibadah minggu, persembahan tahunan, ucapan syukur, perpuluhan dan lain-lain, dapat melalui QR Code HKBP Mampang Perapatan. QR Code dapat diperoleh melalui sintua sektor masing-masing. Pasapuluh toluhon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata ay taban nido di hogajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum dohot dame. Sian poda bidu tolu ayat 2. Parhepengon terlampir. Akapelean hamuliateo dohot nasing naso jinaha di titingon taidama diharotas acara na adong dihitabe. Songoni matiting ni huriata di bagasan nasa mingguon tuhatama mamasu-masu. Tapasada marohatta martangyang mahita. Debata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang nahu puji hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mauliati ali Tuhan di sobahor rohanami tuho. Ala diliakodo pe hami tikki marlas ni roha. Boy hami marpungu di huriamon. Pasangapon guarmu na badiay. Marhite-hite parmingguan nami di huriamon. Mauliate Tuhan. Molo di tikki-tikki na parpudion. Huhilalahami lam sumurut do pangotak ni pandemi COVID-19 siya. Mangido hami Tuhan. Satu tiki-tiki ari nanay ro. Boy hami lam dumenggan marpungu. Boy hami marnatapak. Dangadong biar nami be. Molodung mago COVID-19 siyai siat tonga-tonga ni Portibion. Ay huboto hami alay Tuhan. Rikot do pedi hami marpungu pasangapoko. Malungud do hami rap manobaho dohot dongan nami. Tuhan martangiang do hami. Di keluarga besar ni 5 jutak dohot tabunan. Huboto hami Tuhan marhabut ni roha do nasida. Ala naung diala posa da ina siat tonga-tonga nasida. Inang Leorisa Yuslinar Sunario boru tabunan. Dang sotagamo na lay Tuhan marhabut ni roha nasida. Marsak nasida ala ni namason. Alay songon hami halak na porsia Tuhan. Huboto hami do. Saluhu na pinatupam di ngulu nami manupak tunadenggan atong sahapom may turohan ni keluarga besar tarlumobi tudongan nami amang si Tua Agustinus si majutak asa tarjalo na sida na masaon jalamar hiti-hiti dapot gogo leana lituhad di nasida akadalan nadenggan pasu-pasu akasudesi pamasaon na dohot si pikiran na asabuy merdalan sudi Tuhan na sinakapan na sida di partuat nina namion di bagasan hadingganon. Tuhan patupaw ni huriam do partangyangan sektor di sektor 2 tanggal 15 Maret. Suang soni akan napatanak konhata ni dibata ima lansia dohot na poso. Mangalopit tangan kami Tuhan pasahaton nami tuho mangidu tuho. Asalian hadingganon tarlumobi taheroha nagirgir madohoti ulaw ni di lansia di sektor 2 suang-songoni di Naposo.
Tuhan marlas ni roha do hagabipi mampang prapatan. Majakon pertemuan Dewan Marturia na pinatupa ni Huriam, na pinatupa ni Distrik Walu di Huria Mampang Prapatan di tanggal 10 Maret 2022 on. Mangido hami Tuhan, lean roha di hami, naringgas martamue, majakon na sida aka tamu nami. Jalalean Tuhan, hadingganon, kelancaran ni pertemuan ni, asanggiat gabi puji-pujian ni secara umum, sian Dewan Marturia Distrik Walu, tua dupammu Tuhan. Jalamar parbue saluhutna na pinatupanay, gabe las ni roha diho. Tuhan mauliate ma Tuhan, molonang tarpilit panitia pesta gotilon di Huriamon. Mangidu hami Tuhan, akka gohar-gohar ni panitia nang terlampir. Dongani, lean roha na ukap, nagirgir manguluy ho marhite-hite ke panitia ni. Asabui mardalan sudi alahuboto hami do Tuhan. Odo salah sada cara ni Huriam pabuahon las ni rohanami dia kana dipatupam di ngulu nami. Atong Tuhan nang di ari Jumat pertanyaan passion na parjolo di Huriamon mangido mga lopit tanga kami Tuhan. Dongani hami lean hadingganon dohot lancar ni sudiulon nami. Tuhan mangido dohami tua do pami di naung barani di naung ro ruas dot anak do boru ni Huriam. Ro nasida tu Huriamon patupolhon diri nasida. Ala neng majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Ima pardamaian si manjutak dohot Fuji Afrida boru marbun. Mangido hami Tuhan. Di kedua keluarga besar si majutak dohot marbun. Tarlumobi matahedi na tua-tua nasida. Pasu-pasu ali Tuhan sudi sinakapan nasida. Lean ali Tuhan tiur ni pikiran. Asa tarpatu panasida sude si pikiran nasidai tarlumuwi matahedi kijang ni mangidu hami Tuhan di keluarga naneng patupahon pardongan saripan na baru mangidu mangalopit tanga kami Tuhan bain manasida gabe keluarga nama kabiari dohot mangaradoti akapati mi asa buin nasida keluarga sibuan las ni roha di keluarga sibuan las ni roha di Huriamon tarlumobi matahali Tuhan sibuan las ni roha di adopamu atong Tuhan saluhut nai upasahat tami ma asa sahat tu pamasu-masuon di hari tanggal 26 Maret 2022 donganammu nasida jala tiruanmu sudi ulan nasida atong saluhut na Tuhan nang pembinaan guru sekolah minggu Distrik Walu nanang patupon na di tanggal 26 Maret 2022 mangido hami Tuhan homa na mangajari saluhut na kasiguru sekolah minggon asabui kami sibuan las ni roha di hami Tuhan marang lopitang kami ima di surat preses na magpanguloyon namin di periodisasi ni seksi-seksi huboto hami Tuhan ido na hinirikoton ni Huriam asa gudang sian hami nolo gabi pengurus ni seksi-seksi asa marhite ke pengurusan ni boy mardalan sudi program ni Hurian. Huboto hami do Tuhan di maju ni teknologi marguna do di hami. Gabi tarpatupa adong di Huriamon QR code asa marhite-hite pamurahon akaruasmu pasahaton akka si pasahaton na tuho. Atong Tuhan nang dinamarulang tahun. Mangido hami Tuhan lean las ni roha di nasida. Asa buy tong nasida marlas ni roha lean gajang ni umur dohot hahipason. Tuhan huboto hami do, pardosa do hami, mardosa do hami di pamerengan, di pangalakka, tarlumobi di pikiran, mangidu hami Tuhan, jumulo sesa dosa pangalosyon nami, asa talup pami di pangiduan nami marado pokko, atong saluhut na pardalanan ni Huriam, di bagasan na sa minggon, saat tutangammu mau pasat tami matuho, marhite anakmu Jesus Kristus, nang mati jala mangulu mu sehumoko pami, hupa sahat tami tangiang ele-ele namion mauliate madiho Tuhan amin. Mari demahita hupa pengalian sadaa sadabi.
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Di minggu reminiscere di bagasan tikion. Namar lapatan say ingot ma ali Jehovah akka denggan ni basam dohot asini roham. Imana tersurat di Psalmen bidu 25 ayat 26. Hatani debata dihita ima sian sada Musa bidu 15 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom ujaha ma dihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabe. Dung salpu akka jamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhite-hite alatan nin nama unak koma biar ale Abram audo lebu-lebum upam macai balga alainin nasi Abram mah we ale Tuhan Jehovah aha malehon nommu di au said na punudo au si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagasu aku ni ninna si Abram idi dangadong pinoparhu di lehokko jala ida anak na seorang di bagasan jabuku nama sitean au dungi Roma hatani Jehovah madok tu ibana dang ibana maneako naruar sian butuhan ibana maneako dungi ditogion Tuhani ibana ruar tu belian jalanin nama watalihon madopak langiti jala bilangi akka bitang molo habilang ako akai dungi didok musetu ibana songonima pinoparmu sugut jadi porsea masih Abram di Jehovah gabe hati goran na doi dietong Jehovah ido anggo sahatna huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus raga besuku-suku dihita puasa songoni pakuling ni si Abram tu debata. Mengapa Abram mempertanyakan hal yang demikian? Mengapa Abraham merasa ada ketakutan, keraguan? Ido ubahan didok debata unak koma biar. Molo di suku kita sada-sada heado kita merasakan ketakutan manang mabiar pasti. Di nama biar hita boy do gabe ganggu pikirata dang taboto si dalan si tujuatta. Kita melangkah dengan tidak pasti dan ragu-ragu sehingga keragu-raguan itu mematangkan kita gabe madele. Ya do hita mabiar damang do denang pasti ya mabiar. Apalagi di kondisi pandemi COVID-10 siaon. Mabiar do hita molo didok positif amang tahe Tuhan HP sesitong na molo diguruhon habiarat tayo mabaik kita gabe down at suradang tabotohi pasti kita bisa menjaga mental kita batuk saya akan mengobati diri saya supaya tidak batuk demam saya tingginya demam saya akan mengobati diri saya supaya tidak demam. Alai dung diperiksa di boto positif gabe ima bagi kita gabe amang tahe nga positif amang tahe malum dohau mabiar do hita akibat pandemi COVID-10 siaon ragam ni akka namasa di bangson pengurangan tenaga kerja
buana manon gelekon ngadang karijo be bapana dang adong usana mi manangaha boy do pe sikolaon mabiar do hita dinatado pihamatian ragam do mabek kita gabe mabiar alena gabe permasalahan na apakah ketakutan itu menjadi penguasa di dalam pikiran dan hidup kita? Apakah ketakutan itu menghambat langkah kita mencapai harapan? Apakah ketakutan itu mabaik kita gabe maddate maddele dang marpakiri mobbe? Alanido di Papua debata marhite turpukta puasa si Abram didok debata unak koma biar ahado na masa do dihatiai perperangan na dia monakko si Abram monang do ibana ale tong do mabiar ngamonang molo ngamonang dangal si biar si aturan makan molo ngamonang antara Ukraina do Rusia dua-dua menang tidak ada yang ditakutkan. Tapi kalau kalah, nah itu yang ditakutkan akan semakin menderita. Molo si Abram marasing do, monang do ibana marporang do pa akar raja-raja, ale mabiar ibana sotung balas dendam man nonon. Ala di boto ibana jal dirajumi ibana, hamonangan na yedopi ibana, na didapot ibana dang sian hadirion na, ale na sian debata. Monang alay mabiar ibana sotung manon balas dendamon gabi marporang mamusik sotung manon gabi susah mahami alana parporangan non dia menjadi takut dia menjadi susah sehingga Allah meyakinkan kepada dia unak ko mabiar ale Abram tabo doa teh dinaro habiarani ale Roma debata madokuna kuma biar Abram. Tetapi itu tidak menjawab ketakutannya di saat itu. Buasa dungi didok debata au do lebum upam macai balga. Akulah perisaimu, pelindungmu, penjagamu. Jangan pernah takut. Mulu didok tuh hita songoni ra kita tapi memiliki kekuatan power yang cukup hebat ngamar dongat to debata be kita aledang kesombongan rohani. Pertanyaan selanjutnya idokoko hodo lebum lombu-lebuku engkau perisaiku ruanang dilehoko tuhau idama do harua yang silehonom mutuawinna untuk meyakinkan bahwa dia adalah perisainya, bahwa dia adalah penjaganya, bahwa Tuhan adalah pelindungnya. Songoni do hita jolma moloso saut na ibagasa rohat taon dang merasa puas kita. Selalu meminta bukti songong pengacara. Ya benar kalau ada bukti, kalau tidak ada barbukna bahwa rasma kalah. Ruadlenomu tuhau malehonomu dia wele Tuhan Jehovah saina punu doau si Eliezer na sian Damaskus nama sitian bagasu apa yang telah Tuhan berikan kepadaku budakku sendirilah nanti menjadi ahli warisku. Rasa takut itu menghinggapi diri Abram. Ia takut semula dengan ketika dia melakukan peperangan, dia memenangkan, dia takut jika itu balas dendam, balik menyerang, dan dia juga takut ketika dia belum memiliki keturunan untuk mewariskan hartanya. Ia takut kalau orang lain yang bukan keturunannya menjadi pewaris atas harta kekayaannya. Sehingga Abraham mengusulkan kepada Allah untuk mengadopsi seorang hambanya menjadi ahli warisnya. Halai
Songon didok Yesaya, dada pikiranmu pikir aku, dada dalanmu dalaku, dada sakapmu sakapku. Jangan pernah mengukur kemampuan Allah, karena bagi manusia itu mustahil, tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Unak kia kita mencoba mengukur kemampuan Allah, tapi sadarilah seberapa besar kemampuanku, karena aku kecil di hadapan Allah. Itu bain didok reminiscere. Saya ingat ma'ali Jahuba akadenggan ni basam dot asini roha. Uria nahinahulongan itu hatta Yesus Kristus. Los di sima dipatugu debata haporsioni Abraham. Dina dilo debata jal di Papua debata. Idi rohatan di debata dang ibadah maniakko naruarsian butuham ibana maniakko. Dungi ditogihon Tuhan ni ibana ruar sebelian jalanin nama tali homa lihat bintang-bintang di langit. Bisakah kau hitung? Jikalau bisa kau hitung, sebanyak itulah pinoparmu, keturunanmu. Sebanyak itulah keturunanmu. Di sini tidak dibicarakan tentang harta warisan, tidak dibicarakan tentang keturunan, tetapi sesuai dengan topik berserah kepada rencana Tuhan, berserah kepada rencana Tuhan. Bohado hitang di tonga-tonga ni habiarata, di tonga-tonga ni kiragu-raguata, di tonga-tonga ni ganggu ni rohata, kita memiliki fide manang haporsion na tugu, memiliki haporsion atau iman yang teguh, tanpa ragu-ragu, tanpa madua roha, hot holan seseda ibanado na mampu mangalehon haluau di tonga-tonga ni ngoluku. Molo didok songo dia do peranan ni Jehovah di tonga-tonga ni ngoluta. Jala ta'au hodoi di bagasan nguluta bahwa Allah sangat amat berperan di tengah-tengah kehidupan kita. Napi nasahan ni debata susi Abraham sahat do itu hita. Lau pabuahon unang mabiar. Jangan pernah takut di dalam menghadapi ketakutan-ketakutan yang dibentuk oleh pemikiran-pemikiran kita sendiri, karena pemikiran kita tidak sama dengan pemikiran Tuhan. Manusia hanya berencana, tetapi Tuhanlah yang menentukan. Los dialusi debatado dungi didok si Abraham jadi porsiama si Abraham di Jahuba gabe hati goran na dui dietong Jahuba. Di hamuna manami nanami nahinahulongan itu hatta Yesus Kristus. Cerita ini, kisah ini nunga taboto sian na julo, sian sikola minggu. Ujung nanang pemarumur nang matua si Sarah alai boydo ibana marpinopar. Dinaragu parjolo si Abraham alai porsia ibana tu debata gabe didokma ibana bapa segala bangsa. Dan Tuhan memberkati dia bagi dia yang memberkati, dan Tuhan akan mengutuk dia bagi yang mengutuk dia. Ragam do pasu-pasu di jalo si Abraham dia disuruh meninggalkan tanah kelahirannya menuju tanah perjanjian naso di boto ibana dope. Alai marpanguluyo di bana di pajono di bata di uloni ibana do. Dia do nagabe lomoni rohani di bata. Dang naso mabiar ibana di si mabiar bahita pe olo do sipata lau hita tu sada tempat alai dang taboto inganan ni mungkin di perkembangan nuai ngolo do hita ala tadok adong do map alai olo do sipata bahita pe olo do sipata ala ni mepi gabe lilu gabe salah jalan, apalagi mulu adong dua jalan tu kiri manang tu kanan sada tempat do pe ibana tu kiri hita ape tu kanan do arus arahna.
Alai boado carana asa marpos ni roha hita tu debata. Adong tulu hal nanang pinasahat ni debata marhite turpukta. Berserah kepada rencana Tuhan. Na parjulo di dok debata marhite peristiwa ni Syabram ingot ma debatado lob-lobuta. Unak kita mabiar debatado lob-lobuta. Jangan takut karena Tuhanlah perisai kita. Seorang prajurit memakai perisainya untuk pelindungnya, menjaga dirinya supaya dia tidak terluka, supaya dia terjaga. Dan bagaimana perisai ini dipakainya dengan baik, maka dia akan selamat. Tetapi sebaliknya, jikalau perisai ini hilang dari tangannya, maka dia akan mati. Demikian juga dalam iman percaya kita. Ai molopos doro hatta marhaporsiap kita tu debata, pasti dosai donganan di debata hita. Alani unang mabiar. Nang penuaing didok nung nga masuk level 2 hita, boydo dohonot tadang mabiar hita disi. Halai ikon ingotot tamah, tetaplah mengikuti protokol kesehatan. Unang leba alai ihutoma protokol kesehatan. Ingot kita debatado nagabe lob-lobuta. Napaduaon marhite peristiwaon didok debata dada dalanmu dalaku, dada pikiranmu pikiraku. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Dina marsakap debata ikonido nasaut. Marsakap do jolma boy do gabe batal. Ale molo sakap ni debata dang boy ditunda, dang boy batal, dang boy anom majolo, paima majolo, dang. Alani bohado hita sa guru lomo ni rohani debata dina saluhut akka sakap tai obar tu lomo ni rohani debata. Buasa ala molo sosadalat kita do sakap ni debata nga tapi kiri ikonina na badalanna aledang sauti boy gabe kekecewaan. Ale molo tae tong saluhut na tasakapi i molo tungpe mengalami perubahan tae tong doi gabe dalani debata. Jalan apa tuluhon didok marhite turpukon. Porsia Mas Syabram di Jahuba gabe hati goran naidui detong Jahuba. Iman percaya adalah bukti dari rasa syukur kita kepada Tuhan. Parjupangatta rap doho debata iman apa tubuhon haporsiota tu debata. Marhite tangiang manangihon dohot mangulahon hatanai. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Reminis cere. Say ingot ma ali Jahuba akka denggan ni basam dohot asi ni roham. Nung ngata masukin nuaing minggu pasyon. Ido makana violet warna tutup langgatata. Jadi tanggal 25 ngatapatupa pasyon na parjolo. Perenungan natapatupa nuaing. Perenungan non mengarahot tuhita bahwa bersandarlah ke dalam tangan Tuhan di dalam menjalani, menghadapi, melanjutkan lika-liku pelangi kehidupan salilik kita mangulu di hasyangan. Amin. Mauliate rohanami diho ali Jahuba. Hatam nabadi na marsaringar di tonga-tongan di permingguan nami di bagasat tikyon. Mauliate Tuhan. Di paingot todo hami asa unang mabiar hami. Ragam dole Tuhan na binahin ni Portibion na mabek kami gabi mabiar. Olo mais pata parsahiton, ganggu ni roha, perekonomian, perdalanan ni kohubulus sami, parkarijuan. Halay di paingot todo hamil Tuhan, so ngombaritam na pinasahat mo tu Syabram. Asa toktok kami unang mabiar, jala sa toktok kami mangasahok ko, dang mangasahon hamalon nami, dang mangasahon hadirion nami, dang mangasahon hamoron nami.
alaiho mahu pangasok kami Tuhan. Alani ajari mahami marhite todim parbadia. Asa unang gabe ganggu rohanami dihabiaran na masa di tonga-tonga ningulu nami nang bangsoon. Pos dorohanami li Tuhan. Jala ajari mahami asa toktong saluhut na hupikiri hami. Pasahaton nami ma tutanganmu. Asa unang pikiran nami malubihu. Asa unang saluhut na hubaik kami malubihu. Ale lupa dohami. Di saluhut ragam ni basa-basa pasu-pasu na hujalohami siakko. Pakyon nami mailau memuji pasangapon goarmu nabade. Atong Tuhan pergugoi mahami. Marhite saluhut na masa di tonga-tonga ningulu nami. Lam martabba jalalam tang maha porsion nami. Mamuji goarmu nabade. Jalo matang yang nami. Sesa nasa dosa nami. Marhite-hite gornya anakmu Yesus Kristus martangyak kami Tuho. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliat tadi bagas sangat senyeruan. Taulakon ma ayat sada ring mahita jongjong. Tatangyakon ma peliata ale debata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon leon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho sai jalo maiga biwab na husus di jolum pasu-pasu mai jalar ramoti asa huparhasea kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asa lam hutadahami godang nisi leon-leon mitu hami asa lam girgir hami medok mauliate tuho
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tonga onsongon na di Banua Gijang. Lehon matu hami saderion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamao, di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim. Taingot ma hobar tu tik-tikta ala nunga jumulo sada ina sia tonga-tonga ni huriata ipatupado parmingguon di bagasan tikyon di rumah duka Uki pukul 12 ria mahita mandohotisa.